Inuugujoq, Qanoruumi sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassarisatta ilai maanna saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Aalisartut piniartullu ukioq kingulleq aningaasatigut isertitaqarpiarsimanngitsut ukioq naatinnagu aningaasanik ikiorserneqarnissaannik aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Erik Jensen decembarip qiteqqunnerani neriorsuigaluarpoq. Neriorsuutit suli ukioq manna tikillugu piviusunngortinneqannginnerat Qaanaap eqqaanilu aalisartut piniartullu pakatsissutigigaat sisamanngormat ilanngutassiaraarput. Qaanaami aalisartut piniartullu peqatigiiffianni siulittaasoq Tobias Simigaq naalakkersuisuniit neriorsorneqalussinnarsimasutut misigisimavoq. Assorujussuaq pakatsinarpoq taamatut neriorsorneqalussinnarneq. Qaanaap eqqaanilu piniariartarfiit decembarip qaammataani sikoqarsimasaraluartut ima isikkoqarmata piniartut sikukkut aalisarsinnaanatillu puisinniarsinnaanngillat. Ittoqqortoormiit eqqaa aamma decembarimi sikoqarsimasaraluartoq ima immat piniartut aamma soriarsinnaasimanngillat. KNAPK suliniuteqareersorlu silap pissusiata allanngornerata kinguneranik aalisartut piniartut taavalu savaatillit aningaasanik ikiorserneqarsinnaanermut qinnuteqarsinnaanerat naalakkersuisut akuersissutigaat. Taakku ikiorsiissutiginiarneqartut neriuutigigaluaratsigu maannakkumut suli tusagaqanngilagut. KNAPK-p siulittaasuata Nikolaj Jeremiassenip aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Erik Jensen decembarip ulluisa 12-aani ataatsimeeqatigaa. Tassani isumaqartoqaleraluarpoq aalisartut piniartullu aningaasakilliortut ukioq naatinnagu aningaasanik ikiorsiissuteqarfigineqassasut. Tamanna Qaanaap eqqaanilu aalisartut piniartullu upperigaluarpaat. Decembarimi qinnuteqartunut ilaavunga taamatut pisariaqartitsilluta piniartorpassuusugut. Qaanaap eqqaanilu nunaqarfinni marlunni Siorapalummi Savissivimmilu aalisartut piniartullu 80-it missigisaat aningaasanik ikiorsiissuteqarfigineqarnissaminnik qinnuteqarsimassasut Tobias Simigaq oqarpoq. Nunarput tamaat isigalugu qinnuteqartut amerlaqisut KNAPK-mi siunnersorti Mikael Petersen oqarpoq. Aalisartut piniartullu 400 missaat qinnuteqarsimasut taanna oqarpoq. Tobias Simigarlumi suli neriuuteqarpoq. Tassa neriunnerput suli ingerlagaluarpoq kisianni immaqa naalakkersuisulluunniit pissuteqarneq ajoramik. Qaanaap eqqaanilu aalisartut piniartullu aningaasatigut ajornartooqanerat nammineq kajumissutsiminnik ikiuerusuttunit arajutsisimaneqanngilaq. Taavani aalisartut piniartullu 77-it juullinnginnerani Qaanaami nammineq kajumissutsiminnik aningaasanik katersuminiartunik ikiorserneqarput. Ukiorlu nutaaq aallartereersoq qimminut nerukkaatissanik Pituffimmiit aamma pissarsissunneqarput. Pissakitsunik taamatut piniartunut agguaassilaarnikuullutik. Qujanarutaanerpaapput taakku. Maani naalakkersuisuniilluunniit qujanarnerupput. Suliaq sumut killinnersoq aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfik paasiniaaffigigatsigu decembarip 27-ani tusagassiuutinut nalunaarut akissutitut innersuussutigineqarpoq. Tassani suliat suli ingerlanneqartut aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfimmiit ilisimatitsissutaavoq. 137 millioner koruunit, tassa taama aningaasat amerlatigisut qanigisamik annaasaqarsimatilluni aliasunnermi sulinngiffeqartarneq ullunit arfineq-pingasuniit ukiup affaanut sivitsorneqassappat nunat takarsianiit akilerneqartalersinnaapput. Aliasunnermilu ullut arfineq-pingasut sulinngiffeqarneq naammanngerujussuartoq meeqqaminik annaasaqarsimasoq isumaqarpoq. Rosannguaq Rossen uinilu ernerminik siorna aasakkut annaasaqarput. Ernerat 16-inik ukioqarluni tupannaqqisumik toquvoq. Pisup nalaani eqqarsarsinnaanngilagut, naluarput ulluinnarni qanoq ingerlateqqilissanersullugit piffissaq sivisooq, taanna sungiunniarsarivarput aamma suli ullumikkut sungiunniarsarivarput. Kisianni suliffeqarfimminngaanniit imaluunniit Inuiaqatigiinninngaanniit taanna akornaqarnerput pingaaruteqartorujussuuvoq, aamma taamaammat neriuppunga una inatsisissatut siunnersuutigineqassappat akuersaarneqassasoq. Nunatsinni qanigisamik annaasaqareernerup kingorna ulluni arfineq-pingasuni sulinngiffeqartarneq sivitsorneqassappat, tassa ukiup affaanut sivitsorlugu 137 million koruunit missaanni akeqarsinnaassasoq Inatsisartuni ilaasortap Peter Olsenip paragraf 37 tunngavigalugu apeqquteqaataani saqqummeqqammerpoq. Meeqqaminik annaasaqarsimasoq suliamut tunngasumik malinnaasuuvoq. Aamma naatsorsuutigereerpara taama annertutigipajaassasut. Kisianni uani soorlu inuiaqatigiinnut iluaqutaasinnaappat siunissaq ajunnginnerusoq atorneqarsinnaappat soorunami taanna uanga isumaqarpunga salliutinneqassasoq. Rosannguaq Rossenimmi ernini annaareerlugu sulinngiffeqarnissani pisariaqartissimavaa. Uagut annaasaqareernitta kingorna angajoqqaat annaasaqarnikut arlallit oqaloqatiginikuuagut, aamma taakku assigiinngitsutigut sulinngiffeqarnikuupput, ilai sivisuumik, ilai sivikinnerusumik. Uanga imminut eqqarsaatigissaguma qaammatit marlungajaat sulinngilanga. Taassumali kingorna suliartorama imaat tiimikkaanni amerlisikkiartuaarlugit sulivunga. Annaasaqarsimatilluni ulluni arfineq-pingasuni sulinngiffeqartarnerup sivisussuseqarnerata allanngortinnissaanut pitsanngorsaaviginissaanullu Inatsisartuni siorna ukiaanerini ataatsimiinnermi Peter Olsenip oqallisissiaraa. Nivi Olsenittaaq assingusumik Inatsisartuni oqallinnissamik kissaateqarpoq. Meerarisamik 18-it inorlugit ukiulimmik annaasaqarnermi angajoqqaat sulinngiffeqartarnerat ullut arfineq-pingasuinnaaneri naammaginnginnamiuk taamaaliorpoq. Rosannguaq Rossenillu annaasaqarsimasutut isumaqatigai. Inatsilli malissagaanni ullut arfineq-pingasut kisiisa sulinngiffeqarnissamut pisinnaatitaaffigai. Naammanngillat. Naammanngerujussuarput. Piffissarujussuaq atorneqarpoq. Uagutsinninngaanniit soorlu aliasunnermut tupaqqanerujussuaq qaangerniarnera sivisoorujussuuvoq. Oqaloqateqartarsimanngikkaluarutta taanna tupanneq ajornermik kinguneqarsinnaanera takusinnaavara. Ukiuni qulini kingullerni meeqqat 18-it inorlugit ukiullit agguaqatigiissillugu ukiumut 17-it toqusartut Peter Olsenip paragraf 37 tunngavigalugu apeqquteqaataani akissummi allaqqavoq. Taamaammat eqqarsaatigisarpara inuiaqatigiit ajunnginnerusumik ingerlassappata. Ajunnginnerusumik ingerlassagutta makkua ikiorsiissutit saqquminerusariaqartut. Imaassinnaagami ukiorpassuit taava kingunerluuteqarlutik. Akisuninngortoq inuiaqatigiinnut. Angajoqqaat meeqqaminnik 18-it inorlugit ukiulinnik annaasaqarsimatillutik ukiup affaani sulinngiffeqartalissappata pisortanut 2,6 million koruunit sinnerlugit aningaasartuutaasinnaasut isumaginninnermut naalakkersuisup Jess Svanep Inatsisartuni ilaasortamut Peter Olsenimut akissuteqarnermini allaaseraa. Sinneri 135 million koruunit missaanniittut angajoqqaat meeqqaminnik inersimasumik annaasaqartut, angajoqqaaminnik annaasaqartut aammalu aappaminnik annaasaqartut ukiup affaani sulinngiffeqartalissappata aningaasartuutaasinnaasutut naatsorsuutigineqartut. Toqqissisimananngilaq annilaanganartarpoq. Meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasumut takornarialerisumit Nuuk Outdoorimit paarineqartumut anaanaasoq taama oqarpoq. Panimmimi 14-inik ukiullip Nuuk Outdoorimit paarineqarnera ernumassutigisarpaa. Kommuneqarfik Sermersuup meeqqat angerlarsimaffiup avataanut pinasuartumik inissinneqartut nunaqarfimmi Kapisilinni illuaqqani najugaqartissimagai KNR-ip juullip ukiortaallu akornanni saqqummiuppaa. Takornarialerisut suliffeqarfiat Nuuk Outdoor meeqqanik paarsisuusoq saqqummiunneqarpoq. 14-inillu ukiulimmut anaanaasumut tamanna isumaalunnarsimavoq. Toqqissisimanartanngilaq, annilaanganartarpoq. Taava meerarput isumaalugisarparput. Maren M. Carlsenip pania angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasoq takornarialerisumit Nuuk Outdoorimit marsimili paaqqutarineqalerpoq. Maren M. Carlsen panimi qanoq inneranik, qanoq paaqqutarineqarneranik allanilluunniit pingaarutilinnik qanoq pisoqarsimaneranik paasitinneqarneq ajorluni oqaluttuarpoq. Nalunaarfigineqartanngilanga sumut nassasoq sulersoq, soorlu massakkut naluarput. Nammineq aamma naluaakka pisilinnukaaqqissanerluni. Maren M. Carlsenip qitornani ukiumut amerlanerpaamik marloriarluni, tassa aasaanerani juullikkunilu ilageqqusaavaa. Ulluinnarni paasissutissinneqarneq ajornermi saniatigut pinartoqarsimatillugu Nuuk Outdoorimiit aamma paasitinneqartanngilaq. Assersuutigalugu arlaannik pisoqarsimatillugu paniata nammineerluni arni saaffigingaagagu arnaata panimi paarsisui sianerfigisarnerarpai. Soorlu panini imminut innarlersimatillugu sulisut sinnerlugit iliuuseqarsinnaasannginnami isumaaluttarpoq. Kilertitersimalluni sianerama sulisuanik isumaalugalugu sulisuut uata nipinik annaareerlugu misiginneqataarpalugani saassussereerluni kilertiteraviit soorlu tamakkuninnga. Meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissitat takornarialerisumit Nuuk Outdoorimit paaqqutarineqarnerat anaanaasup isumannaatsuusorinngilaa. Taassumali ernummata taannaannaaqqajanngilaq. Paninimi atuartanngimmat siunissaa aamma ernummatigalugu oqaluttuarpoq. Oqartussaasuni sumiginnarneqaannarnera, atuartinneqannginnera, ilikkagassarpassuit, pikkoriffippassuit, asuli atorneqannginnera sakkortuvoq taanna. Kommuneqarfik Sermersuup KNR-imut ilisimatitsissutigaa Maren M. Carlsenip qitornaa Avannaata Kommunianit Nuuk Outdoorimut inissinneqarnikuusoq. KNR-ip Nuuk Outdoorimeersut oqaaseqartinniaraluarpai taakkuali ilanngutassiap suliaralugu naammassiffissaani suli akissuteqanngillat. Allarluinnarmullu. Imeruersaati puukkui ukiortaamiit aatsaavissuaq Qaanaami utertinneqarsinnaalerput. Tamanna alutorsaatigineqarluni ukiortaamiit puukkorpassuarnik utertitsisoqarnera innuttaasut maluginiagaasa ilagaat. Eqqaavissuarmi puukkunik katersisoqariarluni aamma utertitsisoqartarsimavoq. Qaanaarmiut ileqqoraat ukiutoqqami ukiortaamilu timersortarfimminni ukiortaarsiortitsisarlutik. Qaanaamilu innuttaasut ilaat Mads Ole Christiansen ukiortaami ima maluginiagaqarpoq. Maluginiagara tassa siulleq aqaguani timersortarfimmi eqqaa ataasinnguamilluunniit puukkoqanngilaq. Siornatigut puukkorpassuusarnikuusut. Ukiortaareersoq ima utertitsisimaneqarpoq. Eqqaavippoq silamiittoq. Aamma eqquteriarlugu puukkut katersoriarlugu saloriarlugu utertippugut. Utertitassaaleqisimanngilarmi. Tassa puussiarsuaq qaamasoq ulikkaarlugu utertitsivunga. Takuakka ilavut puussiarsuaq qernertaq arlariarlugu utertitsivut. Siornatigut imeruersaatit puukkui Qaanaami utertinneqarsinnaanngimmata eqqaavissuarmut eqqaanarneqartarsimapput. Avannaata Kommuniata Qaanaami innuttaasunut sullissiviani sulisut ukiortaareersoq Qaanaami allagarsiussaat una Facebookikkut ingerlaartinneqarpoq. Puukkut qanganitsat eqqaavissuarmi katersorneqariarlutik pilersuisumut utertinneqartalersimagaluarput. Tamannali unitsinneqareersoq innuttaasut sullissiviani allagarsiisut uppernarsarpaat. Tamanna Qaanaami pilersuisumiit oqaaseqarfigineqarusunngilaq, Qaanaamili innuttaasoq tamakku pillugit tusagaqarsimavoq. Ukiortaami taanna malunnarpoq arlallit eqqaavissuarmi puukkunik katersueqqakkiartornikuugami. Aamma utertitsigunarput. Allaat aningaasarpaalunnguanik ilai pissarsisut tusarpagut. Tassa iluatsissimagunaramikku uterteqqassimagunarpaat taava taamanna aningaasannalaartorujussuullutik. Kisianni tassa inerteqqutaalerpoq. Qaanaamili imeruersaatit puukkuisa utertinneqarsinnaalernerat qanoq kinguneqassanersoq qularutigineqanngilaq. Aasalernerani, aputit aalernerani suutuani puukkorpassuit nueralertaramik. Suutuani puukkui sumi tamaaniittuaannarnikuummata. Aamma paajapuukkui. Taava naatsorsuutigaarput aamma ilimanarpoq. Eqqiluinnarujussuanngussasoq illoqarfinnguarput. Ukiortaareerneraniit puukkut qanoq amerlatigisut Qaanaami Pilersuisumut utertinneqarsimanersut Pilersuisumut paasiniaraluaratsigu tamanna iluatsinngilarput. Sammisamiinnassaagut. Tasiilami sodavandi qillertuusat ulluinnarsiutigereeraat kitaata annersaani ulluni makkunani alutornartukkiarivagut. Uagullu sungiusimasarput puukkunik utertitsineq ulluinnarsiutiginikuunnginnamikku tamanna Tasiilami alutornartukkiaraat. Taamani sikkoqarpoq automatiuvoq aana utertitsiartortoq. Makku imeruersaatit puukui Tasiilami ukiorpassuarni amerlanerpaat eqqaannarneqartarput. Aana pisiniarpitsut tunuaniittoq utertitsisarpi. Nunatsinni utertitseriaatsip nutaap atuutilernera ilutigalugu. Aikua klassi. Pilersuisup pisiniarfii marluusut ammanerinnaanni puukkunik januaarip aappaani utertitsiffigineqalaavipput. Taakkartorneqartut aatsaaviittut 20.000-it taamanna taakkartorneqarput. Tassa imeruersaatit puukui 20.000-it sinnerlugit aningaasanngoraanni 40.000 koruunit sinneqartussat ulloq taanna utertinneqarsimapput. Tasiilami qillertuusap puukui kommunimut ukiortaanngitsorli utertinneqarsinnaareeraluarput. Qillertuusaq utertikkaanni 15 eurosissutaasarluni. Maanna qillertuusap pisiniarfimmut utertinnera 2 koruuninik naleqalerpoq, tamannalu alutorineqarluarpoq. Uttut taakkuaninnga puukut aatsartimmata iiverparparparujussuit utertitsiartorput. Pisiniarfik uttut tamaat puukkunik utertitsiartortunut ulukkaartimavoq. Taavali aamma nea butikkimi aamma uttut tamaat taanna eeqartuartimavoq ulukkaavittilik utertitsiiniartik. Uttut taakkuinnaanngittat, uttuartaqartut, uttut manna tikittugut suli utertitsiineq taamannaannaertaq. Innuttaasut qanga katersuillutik aallartissimanersut Pilersuisup kangiani immikkoortuata pisortaata maluginiarsimavaa. Decembari iuuttiartulersoq taakkua isaaniminngaanniit maani tikitsimalit ikkutsuinerata nalaani ilimagivara tattani ilimasuttut aamma raadiukkuuppat tusaasimassavaa taava aatsaat ikkutsuileraarnera kernasigi ilimagivara kalersuineq aallartitsimalissat. Imeruersaatit puukuisa utertinneqartalernerat peqqutigalugu nunaannarmi puukut takussaajunnaalissangatinneqarput. Tamatta imanna ertitseqaginnaarpoq, tattani mersortiaq aamma ujartortarsimassapput utertilasaminni. Ilaa mersortivara kai utertitseeraartarpoq alilorittugu uppalaaseq ikiartortugu. Soorlu taamanna. Pisiniarfimmullu utertitsisoqaqqaarnera puigunaatsorsiffigineqarpoq. Soorlu uttut taanna pisiniarfiup ulukkaartimaannaveeqqissarput uttut suutii taakkua. Ingasattimi qaqujorujorujussuuvoq puukorparparparujussuit naliuk tamaat nipoqqalaaluttunik pivoq puigunaatsoorpoq. Illersornissaqarfiup Kangerlussuarmi tunngaviusumik ilinniarfittaava soqutigineqarluartoq paasinarsivoq. Ilinnialerusullutimmi qinnuteqartut 236-usut Issittumi sakkutooqarfik ilisimatitsivoq. Illersornissaqarfiup ilinniarfittaassaa ilinniartussallu najugaqarfissaat oktobari aallartisimalersoq tikeraaratsigit taama isikkoqarput. Inuusuttut ilinnialersussat siulliit maaji qaammat aallartippat aallartittussat arfineq-pingasuniit 15-inut amerlassuseqartut kisimik aallartissinnaassasut politikkikkut aalajangerneqareerpoq. Taamaammat inissat pilerngunneqartutut isikkoqalereerput. Ilinnialerusullutimmi qinnuteqartut 236-usimapput. Qinnuteqartuni 165-it ilinnialernissamut atatillugu misilitsitsisoqarmat peqataasimallutik. Tunngaviusumik ilinniarneq upalungaarsimanermut tunngassuteqartoq nunatsinni suliffinni arlalinni atorneqarsinnaassaaq. Soorlu Kalaallit Nunaanni Politiitut qatserisartutulluunniit ilinniagaqarniaraanni. Januaari qaammat ukiorissilluni qiianakujuttoq sungiusimavarput. Tasiilamili ullut pingajussaat pingasunngormat siallerpoq. Qeqertarsuarmilu allaat 9,2-mik kialluni. Qaanaamili pingasunngormat issinneruvoq. Qiianakkaaju. Qiianakkaaju. Taamannginnaq. Aajuna Tasiilap aqqusernga ulluni pingasuni siallernermini aputaarulluinnalerlunilu sermiinnaasoq. Tamatut pingajussaalaannaavutit siallerpugut. Kitaanukariarutta Qeqertarsuarmi DMI-p silasiorfia naapertorlugu ullaaq arfineq-marlunngulersoq kiannerpaagami 9,2-nik kiappoq. Massakkut anorlilaarpoq kisianni nillernani kialaarsuaq. Avanersuarmili issittukasiuvoq. Sila unerisimavassi ullumi. Nillilaarlunilu qiianalaarluta soorunami. Kisianni inunnut allanut qiianartorujussuuvoq unnuk ajunngilaq. Ukiup taamaalinerani ukiorissilluni oqorsarluarfissaagaluartoq Qeqertarsuarmiit Tasiilamiillu oqaloqatigisatta siallernera kianneralu tupigusuutigaat. Nalinginnaasuunngilaq taanna misigartiat ukiut tuttiittut, ukiut kisiat taanna pajaarami misigarput. Kisianni tamatta suli annertusiartorpoq nunaannera apuleqannginnera. Ullaaq nilluni eqqumiilliornalaarpoq soorlu. Annerusumik manna oqorsarujussuartariaqarsimanngikkaluarluni kisianni ila ukiumut ukiorsiutigut atorlugit anillunga kiak eqqumiik. Naak Tasiilami Qeqertarsuarmilu kiassioraluaqisut Avanersuarmi 23 tikillugit issimmat salaffissaanngilaq. Anilaarlunilu nillernera malunnarsisarluni assorujuk. Qiianartorujussuulluni soorlu. Anorlilaaleraangat ima ilanngullugu taanna nillernerusarluni. Tasiilamilu apinissaa qilanaarineqarpoq. Eqqumiippoq, oqarsinnaanngilara airport silannammi aaqqissuuttummami. Ulaqqinarsiinnarpoq apinissaa. Qeqertarsuarmili kialaarnera iluarusuutigaat. Suu, ilua soorlu ila ukiukkut oqorsarujussuartuaannaavittariaqartarluni taava taamaanngilaarsinnaalluni alutoq nuanneq. Novembarimi decembarimilu Qaanaami sila unerisimasimanngilaq, kissattarniarlunilu sikuertarsimavoq, maannalu qiianarnerulersimavoq. Nå, taamalu qiianarpoq soorunami januaarip ingerlanera suli. Taanna kiatsingajakkaluartoq malunnartumik kisianni nillerteqqikkami. Kunngikkormiunullu saariarta. Kalaalerpassuit ukioq inunngorfitsik ataqqisaqaat. Tamakku akornanni kusanara, aaqqiara, peqaannguara tusarsaasaqaaq. Peqaannguagut arlaatigut ingerlalluaraangata torrallaasimatillugilluunniit tanngassimaarnanngitsoorneq ajorpoq. 1968-illu tanngassimaarutissaqaramik ulluni makkunani pikipput. 68-iussuseq nukittoorujussuuvoq kunnginngortitsisussanngoratta 68-imi. Frederik André Henrik Christian Majip ulluisa 26-anni 1968-imi inunngortoq kunngitut ivertinneqartussaanera peqaannguisa persuarsiutigissamaarpaat. Aajuna opslagera 1968-imi inunngortut. Kalaallit ileqqorilluartarpaat Peqaannguaq Maarneq taakkulu ilagaat Esther Jensen 1968-imi inunngortoq. Peqannguarsuaq paameeraallungali. Taassumalu peqaannguami kunnginngulerneq persuarsiutigalugu sapaatiuppat Katuami Frederik qulingata ivertinneqarnerani peqaariillutik assiliteqatigiinnissartik pilersaarusiorlugu aallartisarpaa. Arlaliulluta peqatigiilluta kunngissaaraannaavugoortartornikuugatta. Pingaartittuarnikuugatsigu kunngissaq 68-iunera massakkullu kunnginngulermat. Isumaqarpunga pingaaruteqartoq peqaannguarput nalliussissallugu. Taava aamma Ilulissani takuara ilassarsiortoqartoq. 1968-imi inunngornikut Katuap paarlersuani assertik kunngikkormiunut plakatinngorlugu nassiutissavaat. Ataatsimualaarusuttoqarsinnaanersoq assiliiseqatigiilluta kunngissakkunnullu tunissutigalutigu taanna asseq. 68-eqatiminik katersuutitsinniarluni. Peqaannguariillu namminneq qanoq pikissanerlutik aalajangerumaarpaat. Isumaqatigiissuteqanngilagut tassuuna, immaqa soorunami kusanalaarsinnaavugut, tassunga gruppimut immaqa piumasarisinnaavarput kusanartumik atisaqalaarsinnaagutta. Imatut soorlu kalaallisoornissaq, soorlu tamakku nalunnginnakku aamma kalaallisooqanngitsorpassuusut. Tassa nammineq aalajangissavaat takkuttut qanoq takutikkusunnerlutik pilluaqqussummut. Esta Jensenip peqaannguami Nuummut tikeraarsimanerani eqqaamasaqarpoq. Nalunngilarput kunngissap aamma 68-iunini ataqqigaa. Assersuuteqalaarsinnaavunga immaqa ukiut qulit qaangiupput, sulillunga suliffimma Hotel Hans Egedep saniani suliffeqarama. Taava iseriartortoq inuppassuit silataaneerrattut. Qiviarsarakku Frederik, Frederik, qiviannginnami 68-uartungalu qiviarlungalu aalateriffigigaminga. Tassuuna ersersippaa aamma nammineq 68 pingaartitaralugu. Biili aamma 68-imi nummerpladeqarpoq. Og koldt. Kunnginngortussap Frederiup qulingata ivertinneqarnera isiginnaarussuakkut Katuap inersuaraani sapaatiuppat nalunaaqutaq 10-nut malinnaavigineqarlunilu kaffillertoqassaaq. Aaqqissuussallu aallartinnerani peqaannguariit assileqatigiissapput. Kunnginngortitsinermi maanngaanniit naggasiutigalugu malinnaalluarnissassinnik kissaappassi. Kunnginngortitsineq nutaarsiassatigullu allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi malinnaavigisinnaavasi. Aamma Qanoruumi aallakaateriikkagut tassuuna isiginnaarsinnaavasi. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.